2014 yılında başlayan özellikle Büyükşehir Yasası'yla birlikte yetki alanımızın, yol ağımızın artmasıyla birlikte mevcut il özel idaresinden bize geçen araçların ömrünü doldurmuş olması, bu süreç içerisinde 2014 yılında 10 tane iş makinesi, 2015'te 20 iş makinesi, 2016 bugün itibariyle de 15 iş makinesi. 2016 yılında 6 milyon 400 bin TL şu an gördüğümüz bu araçların bize maliyeti olmuştur. 3 yıl içerisinde Büyükşehir Belediye'mizin makine parkına kattığımız araç gereç sayısının toplam maliyeti ise 12 milyon TL'dir. Ben de buradaki bütün emekçi arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Diyarbakır halkı, Ahmet halkı her boyutuyla Türkiye'de belediyeciliğin ne olduğunu en iyi gösteren uygulamalardan birine ev sahipliği yapıyor. Bu şehirde yaşayan insanlar hizmetin en iyisini hak ediyor. Biz de 4 dönemdir belediyeciliğimizle bunu sağlamaya çalıştık. Bunun arayışı içerisinde olduk. Altyapısıyla, üst yapısıyla modern bir şehir, geniş bulvarları, parkları, sosyal tesisleri, kadını, çocuğu, genci, yoksulu, engelliyi, ötekileştirilmek isteni her zaman önceleyen, her zaman ona öncelik veren bir anlayışı belediyecilikte hakim kılmaya çalıştık. Elbette eksiklerimiz var, elbette yapamadıklarımız var ama bütçesi Diyarbakır kadar olan belediyelerle, hatta Türkiye'deki büyükşehir belediyeleriyle kıyasladığımız zaman bu yoksul halk, bu mağdur halk, bu mazlum halk her şeye rağmen, tüm sıkıntılarına rağmen bugüne kadar pozitif hiçbir destek görmeden kendi kıt imkanlarıyla sorunlarını çözme arayışında başı dik bir şekilde bugün Türkiye'nin en başarılı belediyeleri arasındadır. Bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. Tüm altyapı sorunlarını çözmüş, üst yapı sorunlarını çözmüş, tamamen modern bir şehir yaratılmış. Aynı zamanda kendi tarihsel kökleriyle, kültürel mirasıyla, geçmişiyle de bağını koparmadan bunu yapabilmiş, çevresine örnek olabilmiş, hem toplumsal, hem siyasal, hem ekonomik, hem kültürel bir merkez olmayı başarabilmiş büyük bir şehirden bahsediyoruz. Artık Diyarbakır'ı sadece Türkiye'deki belediyelerle değil, Orta Doğu'daki belediyelerle değil, Avrupa'daki belediyelerle kıyaslayabilecek büyük bir başarı öyküsüyle anabiliriz. Onun içindir ki Avrupa'daki belediyeler, şehirler Diyarbakır'la kardeş olmak istiyorlar. Diyarbakır'la ilişki geliştirmek istiyorlar. Bugün burada özellikle dış ilçelerimiz için, özellikle makine ikmal alanında çalışan, yol ağlarımızın bakım onarımını yapan ve yeni yolların yapılmasında yazın sıcağında, kışın soğuğunda ter döken emekçi arkadaşlarımıza bir nebze de olsa daha iyi bir altyapı sunmanın, daha güçlü bir makine parkı sunmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Burası Diyarbakır halkının alın terinin ürünüdür. Buradaki her araç, her lastik, her araç ekipmanı bu şehirdeki yaşayan 1 milyon 600 bin insanın hakkıdır, emeğidir ve onun alın terinin sonucudur. Nasıl ki yerel yönetimler, yerel demokrasinin, yerel temsiliyetin en önemli organlarıysa biz de burada şehrimizi temsil etmekten, şehrimizin hizmetlerini yapmaktan, belediyecilik boyutunda da sürekli Türkiye standartlarının üzerinde, bölge standartlarının üzerinde bir belediyeciliği hayata geçirmenin arayışı içerisinde olacağız. Buradan bütün şehirdeki insanlarımıza biz teşekkür etmek istiyoruz. Bu çalışmalar eğer başarıyla sonuçlandıysa, bugüne kadar ortada önemli bir ürün varsa, dışarıdan gelen insanların neredeyse hayal edemediği bir şehir hep birlikte ortaya konulabildiyse, bunda en büyük pay, en büyük katkı halkımızındır, Diyarbakırlı hemşehrilerimizin,'dir, Diyarbakır'da yaşayan herkesindir. Onun için belediye bu iradenin somutlaşmış halidir. Belediye şehir iradesinin somutlaşmış halidir. Biz bu iradeyi esas aldık, bundan sonra da esas almaya devam edeceğiz. Nasıl ki Türkiye'de merkezi hükümetleri, parlamentoyu halk sandıklarda seçiyorsa, yerel yönetimlerde de, belediyelerde de, il genel meclislerinde de halkın oyları eşit, açık ve aynı değerdedir. Bulunduğumuz coğrafya, bulunduğumuz şehirler, bulunduğumuz ülke öylesi bir dönemden geçiyor ki hiç kimsenin hakkı yoktur. Hiç kimse bir diğerine parmak sallayarak sorunlarını çözemez. Hiç kimse bir diğerine ben elimdeki güçle seni ezerim diyerek sorunları çözemez. Çözülmedi. 28 Şubat'ta çözülmedi. 12 Eylül'lerde çözülmedi.
1960'ta çözülmedi. Daha yanı başımızda 15 Temmuz'da çözülmedi. Meclisi bombalanmış bir ülkenin yurttaşlar arasındaki birlik ve beraberliğe, yurttaşlar arasındaki dayanışma ihtiyacı olan bir dönemde biz bu tür söylemlerin kardeşliğe, bu tür söylemlerin ülkedeki iç barışa, bu tür söylemlerin yanı başımızdaki felakete bir katkısı olmayacağına inanıyoruz. Onun için bu şehir barışın başkentidir. Bu şehir kardeşliğin başkentidir. Bu şehir özgür bir arada yaşama iradesinin başkentidir ve bundan da taviz vermeyecek. Halkımız müsterih olsun. Son ana kadar biz burada hizmetlerimizi sürdüreceğiz. İnsanlarımıza layık olmaya çalışacağız. Şehrimize layık olmaya çalışacağız. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak çalışan bütün emekçi arkadaşlarımıza ben teşekkür etmek istiyorum. Meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Muhtarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Sivil toplum örgütlerine, kent dinamiklerine, siyasi parti ayırmaksızın bu hizmetlere desteği olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Söyleyeceğimiz son söz sonuna kadar bu halkı utandıracak, bu halkın başını önüne eğdirecek, bu halkın içine sinmeyecek hiçbir uygulamanın, hiçbir işin, hiçbir faaliyetin içerisinde olmayacağız.